Hola a todos, aquí les comparto un spoiler de esta gran serie GL Harmony Secret basados en la novela. No dudes en suscribirte para estar al pendiente de los nuevos spoilers que traigo para ti. Podemos manejar esto juntas, seguro. Mm, asintió a Iguarina asintiendo. Esta era la ventaja que había estado discutiendo desde que compitieron. Un contrato de siete años y medio nos parece adecuado. Si no hubiéramos ganado la subasta, nos habría gustado tener la oportunidad de ganar la próxima concesión cuando expire este contrato. Es una buena propuesta. Muchas concesiones tienen contratos de 10, 15 años o incluso más. Eso es muy monopolista. Esto es más justo. Mm, si lo hacemos bien... Tal vez podemos ganar la próxima subasta, sonrió guardin. o como usted y el Instituto de Investigación para la Promoción Empresarial y la Asociación de Pequeños Comerciantes de Tailandia han propuesto: en el futuro, si un nuevo gobierno asume el poder, podría haber un cambio de la concesión maestra a la concesión por categoría, de modo que múltiples empresas pudieran participar. En las franquicias arancelarias con productos que varían según la categoría, como cosméticos, moda, bebidas alcohólicas, cigarrillos. Esto sin duda aumentaría los ingresos del país. También eres una persona que ve el bien del país más que el suyo propio. No soy la única que piensa así, elogió Maidika a su amiga. No seas demasiado buena o oh, mi novia no me amará porque es buena. Dijo Aiguarin con una sonrisa. ¿O es porque ya eres bueno y logras es conquistar a la chica? maibika abrazó el brazo de Aiguarin. Nadie es bueno en todo, pero tú creo que eres una buena novia para mí. Eres inteligente, pero no me engañas. En lo único que engañas es en robarme el corazón. Eres buena seduciendo. Nunca puedo escapar. Un tramposo que te robó el corazón. Mm. Aiguarin levantó la barbilla y asintió lentamente, sonriendo. Pero creo que también eres buena seduciendo. Incluso sin intentarlo me conquistas, pero cuando lo intentas, me haces caer en la trampa. No es una trampa, es un agujero de amor. Maivika se inclinó hacia ella, queriendo hacer una broma. Sí. Aiguarin aceptó y sonrió. Ella la abrazó con más fuerza y miró el rostro de Maivika con orgullo. Por haberla conquistado con éxito. No había nada más afortunado que eso, pensó. Incluso si no hubiera ganado la subasta de la concesión libre de impuestos de Greeter, no habría sido tan buena como ganarse el corazón de Maivika. Eso era lo más importante para ella. En el futuro, incluso si no volvieran a dirigir Greeter juntas, ella todavía tendría a este ser querido a su lado y podría trabajar en lo que amaba. Espero con ansias el día en que podamos explorar la grandeza del gran mundo. Maidika miró hacia arriba. Sería muy feliz tener a la persona que amas trabajando contigo. Ahora, Superior y Oriana tienen un equipo dedicado a administrar la concesión libre de impuestos de Greeter y habría un equipo para trabajar en conjunto. Todavía tenemos mucho tiempo para planificar y antes de que Greeter abra el año que viene, Tendremos mucho tiempo para pasar el rato. ¿Quieres ir a algún lado juntas? A las playas del sur, a Phuket, Samui, Krabi y después a Chiang Mai, Khao ¿A dónde más? ¿O deberíamos ir al extranjero? Porque has pensado en todo. Se rió Maybika. He estado pensando durante un tiempo en a dónde me gustaría ir contigo. Dijiste que salir juntas, pasar más tiempo juntas. Nos daría más respuestas y funcionó cuando fuimos a Pattaya. Me encantó, así que quiero ir a cualquier parte contigo, a cenar en un buen restaurante o simplemente de compras, a ver una película. Todo eso también es felicidad, además de trabajar, te tengo a ti. Yo también te tengo. Maeveca sonrió ante esas palabras y quiso decir lo mismo. Que ella también tenía a Iguarin. Entonces, vámonos. Elegí un lugar y eh, el mes que viene tengo que encargarme de un complejo turístico en el sur. Podemos ir juntas entonces. Vamos. Iwari soltó la mano que abrazaba el cuello de Maibika y se abrazó a sí misma. Quiero acompañar a mi novia al trabajo porque cuando mi novia está trabajando, luce increíblemente encantadora, loca. Maidika levantó la mano para rascarse la ceja ligeramente. Me estás llamando loca, pero también estás avergonzada. Sí, me felicitaste por lo bonita que era la primera vez que nos conocimos. Y ahora dices que soy increíblemente encantadora. Digo la verdad. Si digo la verdad, es la verdad. No como alguien que dice que el 80% de lo que dice es verdad. Ah, buena memoria, se rió Iwari. Pero si digo que te amo, nunca estoy bromeando, lo sé. Maidika pellizcó la mejilla de Igualín tres veces mientras la miraba a los ojos. Ella sonrió y expresó el mismo sentimiento. Porque yo tampoco jugué nunca contigo. No estaba segura de si debía hacer esto ahí, pero estaba bastante segura de que no había nadie alrededor, porque hoy era un día libre especial para los trabajadores de la construcción de Greeter. Era el día en que tenían tiempo libre para reunirse. Tal vez era el único momento en el que podían hacer esto, porque después de que Greeter abriera, vendría mucha gente y ya no habría privacidad. Pero eso era lo que querían. Los clientes que vendrían en el futuro era subjetivo. Pero ahora eran solo ellas dos, quienes crearían juntas el futuro de ese lugar. Como a la pareja de empresarios de Greer Duty Free, Maibika movió sus labios para besar suavemente los labios de Aiguarin a modo de prueba. Pero por Aiguarín ella nunca dejó que Maibika la burlara sin una respuesta, porque una vez que comenzaba, continuaba. Así que ahora se inclinó y besó los labios de Maibika suavemente y durante un largo tiempo, como si quisiera que ese lugar supiera, que fue la competencia desde el principio lo que los hizo conocerse y enamorarse. Y esta gran historia termina aquí. Fin. No olvides en suscribirte en nuestros tres diferentes canales de YouTube en donde encontrarás grandes spoilers de las nuevas series BL y GL.